Очамчыра имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын иааидкылан 500-ҩык аспортсменцәа, дара еиндаҭлон аспорт дисциплинақәа ԥшьба рыла: 10 километрак аҩра, маланыҟәала аицлабра, адуатлон, илахҿыху аспорт. Года два назад идея появилась организовать мероприятие спортивное в городе Очамчира. И в этом году мы решили приурочить к Дню Победы 9 мая и провести здесь это мероприятие. Сейчас у нас проходит три мероприятия. Это забеги для детей, для взрослых, от 1 километра до 10 километров. Потом у нас будет дуатлон. Это впервые в Абхазии подобная дисциплина. Дуатлон — это чередование бега, вело и ещё раз бега. Впервые в Абхазии, есть много зарегистрировавшихся. Вот. И потом будет велозаезд. Аицлабрақәа реиҿкааҩцәа ируаӡәку аҿар рцентр «Гиенос» аиҳабы Даур Ҵәыџьба иазгәеиҭеит ас еиԥш аныҳәа аиҿкаара ҵак ҷыда шамоу, зегь раԥхьаӡа иргыланы дара ирыдрыԥхьалоит хыԥхьаӡара рацәала аҿар. 500-ҩык аспортсменцәа алахәуп, Очамчыра араион, нас абра зегьы ақалақь аҟны инхо, араионқәа рҟны инхо, зегьы абра иааины иахьа иалахәуп. Ари, ҳәарада, ари аҩыза жәларбжьаратәи уҳәаргьы алшоуп, избанзар Урыстәылантәи иҟоуп ара, мастер спорта зыхьӡу иоуп, Европатәи аиааирақәа, ахраҿарақәа згақәаз абра иҟоуп. Ну, ари Очамчыра аҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәан, аҿар рзыҳәаны абри даара ус дууп ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳара. Ҳаигәырӷьоит, избанзар аҿар иалахәуп, аҿар гәырӷьоит. Аицлабрақәа ирылахәыз, насгьы аиааира згаз аҿарацәа ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Аицлабра хацыркын ахәыҷқәа 1000-1500 метра реиԥхныҩларала, анаҩс адуцәа еиԥхныҩлон, имҩаԥган иара убасгьы адуатлон. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа амедалқәа ранашьан. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.